Manigoduka babesithi ndimndedwa umuntu omnyama kule boardroom from elokishini. I'm not going to make it. Bandenzela ipati ngoku ngenxa yoba ndibanike ideal ye-50 million. Imizuzwana nje manikhe ndirhabulele loo ndawo ndizofika endlini ndithi from kamandi. Tyhini ngumntu yemadoda tyhini ndiyazama ukuphepha athi ndikrobe uba ndimgqibile. Nkosi yam. Sibolekeni indlebe kaloku mawethu. Nasi siqwengana sebali ngokubhalwa nguLubabalo Magwebu sashicilelwa kumaziko okushicilela ase-Powerhouse Media Productions. Balilona elithi Inyembezi Zempumelelo. Lonwabele. Nkosi yami, into endiza kuyithetha nabani le? Njengoba kungekho kwamnye umthambo obethayo nenhliziyo yayibethi, kuyacaca into yokuba ndimbulele lo. Mandifowunele amapolisa kwatsho kwaphela notywala entloko. Kodwa uba ndiwafowunela amapolisa ayawusikafika abambe mna athi biyimpazamo ukumle yaye akho nelinye ingqini. Manzike ndimthathe ndimrhuqele phaa ecaleni, ukhona umhlakulo phaa emotweni, ndikhawuleze ndimgrubele ndimfihle phaa, ngoba yonke imisebenzi yam iyawuphelela ngapha kwezitshixo ngenxa yempazamo enye nje yokusela ndiqhube. Ndiza kuyithini le nto madoda? Mandenze njalo, manditsho ndimrhuqa, manditsho ndimrhuqa lo mntu. Siza nala bantu madoda. Eke nangunomhlakulo manditsho ndisiya. Zange ndicinge ukuba ndawuze ndibeke into nje. Mandikhawulezise ungathi gqi ezinye iimoto apha. Eke mandisendigqibezela ngokukhawuleza ndingakabonwa ngumntu. Iplani yam ngoku inye. Mandiqhube noba sisithuba seekhilomitha ezintlanu. Ndilahle eli enti kwawuntshu. Ndithi ndawugqiba xa ndifika endlini ndiqiniseke into yokuba ndizama ukugila ipali ngeli cala lemoto ndigile ngalo lo mntu, ukwenzela ube ngathi ndifumene ukugileka ndisendlini. Ndisemveni koko ndifowunele umhlobo wam uVuyo ndimxelele yonke into eyenzekileyo, yaye ndimcele ukuba angaze ayithethe nakubani loo nto, okanye ukuba ngabana kuyenzeka ndiphantsi kophando afunge athi ndihambe ndingaselanga kule pati bendiyenzelwa. Phulaphula kaloku eli kunye namanye amabali anokutsala umdla wakho ungaqhagamishelana nathi kumakhasi ezonxibelelwano apho khangela iPowerhouse SA. Kulapho unokusifumana khona unwabele namanye amaninzi amabali. Okwangoku sithi kuwe nakuwe enkosi ngendlebe.